Hello everyone, norokno ani channel o lamsogo haino hai. Hingke tini ni ani vlog wngkha as usual Tuesday vlog wngnai. Ang tini salsa pungo tamo samung khaikha, abono twi norok bai kisa share khainai. Hingke tei kisa ani comment o phaio do, besibak no ta nini petla no phunukdi, mane nini husband no phunukdi hinwi ta. Hingke bai khe phunuknai ba ang, a borok khe video kana se muchungjakya, lachijago. Hingke abagwi phunukmaya wng tongkha. Dati no phunuknai hai phano, ulo nukjaknai hinwi sao bo. Hingke tei kaisa ani khorang, ani khorang khe ang khe phan khe sai tongma hai khe ma tongo do, hai phano video o nai naikhe ta mwrwi mwrwi se kao. Ang khe sera ani jora tei khe ang khe wngjak tong ta khorang. Abo kisa adjust khaibaidi. Tei kaisa kok, ani viewers rok khe subscribe khaiya mang se bisi. Tangwi saimanya, I guess ani vlog rok, ani content rok nongno entertain enough khaimaya phano wngmano. Tei nong abo personal choice phano wngmano. Haiphano support khai tongbaidi. Tei nokbo nongni ideas rok share khaidi comment o. Bwskang salo tamo challenge phano ta prank rok phano sabono khainai khaiya bagwi. Haiphano ani thani nong bagwi kaisa challenge tongo bwskangni video o. Abagwino dati dati subscribe khaidi, notification o thangkha khe dati dati puila se paithak jora nai enjoy khaimana bagwi. Hingke swkno puila se paithak jora nai tongdi. Chwng tini khe Phuaisirsi, Phuaisirsi ya, 8:30 baji khna. Baluwari o thalaigena kukurni height rok, weight rok rwina bagwi. Gana o no. O chwng waisa phuru boroi khakmani ayang uklugo. Komano Mandai Gurumoni ni Baluwari. Hablaigena. Aro se juta kokjagwi phaio kukule. Tongmani. Kwlai nai ko. Hablaigena. Hai pharuk. He he he. Kugun toktwi bai khichiri mairum man haikha. Hindi thalai chenai. Bupha bwsarokno tamni ral hinwi naina phaima se, muktwi se thanglaijak, sida khikrok bokhorok wnglaijak. Mo khe ang tomato chara khaimani, bazarni tomato paiwi je kumunni bwchwlwino narwgwi sarwi rwmani ta. Hingke tini omono duita kai rwgana je kotor kotor buphang naiwi. Mo hwnkhe cherry plant, Meesho ni order khai namani. Mo puila sok phai phuru bwlai sera jorijak mangsi. Hingke logi logi no kaiwi miski rok rwui tabuk teisa bwlai rotom phaisio. Hingke ulo bwthai thai khe norok teisa phunuknai. Oro bo tomato no duita kaijak, oro khe ayang parani twi kai phaimani chara tabuk khe aswk torwi tongkha. Hingke yang bo tomato no. Mo khe mulai buphang bwchwlwini kai rwmani, tabuk khe bubar bar tongkha, bini khe bwthai chanai. Khe yango bo bwchwlwini kaimani mulai no, mo khe bwtwi chana hinwi narwgwi tonmani. Tei yango tongo mo khe motor, bono thangla khana hinwi tongma se bubar barwi ri rwkha. Mo khe moso, mo khe phulkopi, oro kaisa kaisa kai ri rwmani. Mo khe risum bwtwi kotor jat, tei yango tongo moso chara, tei mo khe piyaj bwchwlwini kai rwmani, thwthangno siru nai naigina. Condition khe hamya si, thangkhe nongno sai khna rwano. Tei yango tongo phantok chara, phantok aswk kwbangma kai rwma se, go torkha, omswk torkha khe no yarwngo sida sosogwi thangbaio. Aswk kwbangma khe guriwi kai rwma se. Tei yango tongo piyaj bwlai, hingke mo khe kasing mosla ayang parani twi erena hinwi twi haimani. Oro bo tongo risum, mo bo abo haino thaichingni hai bwtwi kotor jat. Hingke mo khe mo bo kasing mosla no. Tei tongo yango koyekta tomato buphang rok. Mo khe risum tomato ni logi kai rwmani. Mo khe moso ni logi piyaj. Haino kaisa piyaj kaisa risum khe tomato bai moso rok logi kai rwmani. Mo khe komola. Amla bwthai chaphruni bwswlwi kwrai oro kwbangma achai tongmani duita narwgwi rikha. Haikhe oro khe agi eko kaio donya. Mo hwnkhe mwkhwtwng waste rokno oro narwgwi vermi compost swnamna hinwi ton rwmani YouTube o naiwi. Mo ulo compost wng paibai hinkhe mwkhwtwng yarwng rwkha khe mwkhwtwng hamo hinwi khlai naimani ta. Oro tongo pas soita phulkopi. Mo nok ganani baswi phaiwi chara rwi rwmani. Komno kaiwi takhe aswk torwi tongbaikha. Mo hwnkhe milok buphang. Bwthai khe kwbangma si bini janta sida torok ya khuta. Charo kasa drok kho bwla. Yang bagwi tak torok yang tokha. Ulo torok phuru nokno teisa phunukgana. Mo hwnkhe chakumra duita bubar barjak. Hwnkhe oro ko chikon sabo chakumra tei oro dui tinta phulkopi kaijak tongo. O duita no kaigrana. O hakor khurma jaga kisa vermi compost mix khe wngnai. Ye miski khe wngna hwnmani no miski thus thumjaya bo ma to miski se kaham khe manthokliya hinwi thumjakya wng tongkha. Tagoro vermi compost rwi kairi sinai chai pasta. Kairi baikha oro kaisa, oro kaisa. Tagoro tok area mote wa yok hagwi rwphigena. Kairi baikha wa duita jaga. Oro tei duita khurjak tongmani oro tei 4-5 din pore kaisinai. Twi khokgana, twi sikiri khe nogo. Current thangwi rwi twi choroi choroi se phai tongsu. Mumbai de tei kisa se kupung naigena. Kitam nasik tongsa. Pinky? Pinky? Borokni joma 11 jon tongmani. Pinky bai Hong Kong simi se tongsio. Bo khe bwrwi Pinky. Emsa chwla. Buma khe biyang jan kwmai thangkha. Ta salak. Buma khe Blacky biyang jan kwmai thangkha. Bupha simi se tongsio Deni. Omorokno chwraini moja wakhagwi sida phuka phuka khe tongna baikha. Chwraini rirok kisa subaigena lengkha. Bed cover rok kisa sugana. Ko moja no wakhagwi ses khairwbaikha waisa phuru se. Tin bo tisa wakhagwi tang khairwbaijak kha iko. Tin bar wakhakha tak baikha morok. Iko hari ani moja slangjak kha. Pinky. Tamsa belai de motom bini moja. Wachano. Yasa thaijing rina phuru kwlaikha ta. Tamsa. Ha? Mai mese da. Paikha tin diponi jora tei samung aswk no. O nokno tei kaisa phunukjak kho chini nokni boroi. Bo khe apple boroi. Aswk khe chak suka khoiri colour se wng tong sio. Naikhe simi se kotor do, bo phiya mos muya kho. Ko. Torwi khe tongbaikha, haiphano kwphak sigo. Tei thokya kho, bo tep se torano. O tin saka tep kwchak kwchak naithok naithok tongbaikha. Kwchak kwchak. Ulo munphuru nokno sai khwna rwmani thok thokya. Taksuk jora tei chehara naithok nung tongkho. Chehara simi naithok wng langma sido.